Zintlanu ubuncinane ilali ezixhomekeke kule kliniki. Emva kokuba uphahla lwayo lwaphaphatheka kwiiveki ezinthathu ezidlulileyo, kunyanzeleke ukuba baye kwiindawo ezikude ukufumana uncedo. Uthi urhulumente urhuq'iinyawo akade asincede kudalo nesi belixelela isebe lezempilo ngokuphaphatheka kophahla, kodwa alenzanga nto ukusinceda. Uninzi lwabahlali kule ngingqi ekwanti alusebenzi, luxhomekeke kwimali yesibonelelo. Ukuvalwa kwekliniki yabo kuthetha ukuba kufuneka behambe umgama omde ukufumana unyango okanye bahlawule izithuthi. Abahlali babongoza urhulumente ukuba enze nokuba sisibonelelo sethutyana. Uthi khange sizilungiselele ukukhwela siye kwezinye iikliniki ezifana neChurch Hill, sidinga ikliniki yethutyana ngelixa yethu ingasebenzi. Umphathiswa wezempilo eMntla Koloni uthi unolwazi ngobunzima bajongene nabo aba bahlali. Towards the end of this week, the hospital will have resumed to full operation, which will be in a position to provide services to our communities. It's gravel roads, so it's about taxing to travel from one point to another. But there are two clinics which are in close proximity. Abahlali bathi ubunzima bajongene nabo apha kuza kuba nefuthe xa bevota kunyako zayo.